Спортта жүрген қыздар жігіттер жақсы сезінеді ғой ол сезімді. Спортсмендердің мәреде тұрып, штанганы жоғары көтеріп, қызыл алқаны алғандағы сезім қандай, дәл сондай әсерде тұр. Тамағым қаталап кетті Нұржан. Су берші. Сенің алдың Ақерей деген сақтардың қалашығы. Иә, өзің айтқан. Құрметті достар, осы сапарымыздың ең басты мақсаты еліміздің ең көрікті жерлерін өзге қырынан көрсету, оны насихаттау, аялауды үйрену. 24 сағат табиғат құшағында.